Mui hi gurim hona? Tore ettoman hospanar poreyo tui mo hospanani no bujoj. Moro do mone hoi. Moro do mon age je tore ninei mor ei goda jinghaniyan dole dale sajebar, dole dale hade jebar. Itte tui no bujoj. Bare bar tottun hospana sene se bana obohela goroj. Asole he mottun hi sobai mon nei? Tore juni honodin hissu ole, tor hottoman harap lage. Babi sa je mor hottoman harap lage. Asole na, mui honodin mani no parongor je tui more sari pele jebegoi. Tor ei ekkan hoda bar bar mo monanot hosto de, more agat gore. Hongor do bar bar hojpan, ette sikke oroj. Please, pele no jej na. Na, mui asole tore sara honodin thei no parim. Tui juni mor ei jinghaniyanot no thaj, hoda dunge noi je to loge jinghaniyan hade no pele, mor jinghaniyan thedo noi. Side no goris. Mukti dilung tore. Tore ettoman request goranar poreyo juni tui no sunoj, tui mo monan juni no bujoj, mor do ar hissu guribar nei. Hi olo tor se hoda dena? Nuo nuo jokkene do relation-ot icchoj, sekkene hodok hoyoj je bana ek jonomotte nahi more no saj, more hajar hajar jonomotte saj. Bana ei jonomot noi, otidot tui more hoj peyoj. Ar future-ot o nahi more hoj pei jebe. Iyani ai to tor hojpanagan. Asole jare bicches gollung, te more ettoman gurinei doge bode mui hobor no pang. More ettoman guri togenei ekdin more mor dibe sogot sogo pani pele dinei pele jebo. Asole honodin aja no gorong. Mui do babidung je tui more bojan guri hojpaj, honodin oi pele no jebe. Ikke guri pele jebe juni hobor pedung, sale mui tor life-ot o no elung. Asole na, toi do ekkan oi proshno guribar sang je, hitte ele mo jibonot juni ikke guri pele jebe hosto dinei? Juni hosto dinei pele jebe hobor paj, hitte ele tui? Mui do no sang tui mo jibonot ai. Mui do se manuchchore siyonge, je manuchcho more bujine buji, more hoj pene pei, mo longe goda jinghaniyan hade jebo. Mui do more sobon dege oddegot, more hakkonye jinghaniyanot oddegot tekkabi pele jebo, mui siyan honodin no sang. Jiyan no sang, siyan hette tui more ikke guri pele dijo. Hub hosto or ei monot. Bugot hosto ar no ader ar, please. More pele no jej. Ar juni o jebar mone hoi ja. Bole jure do harore dhuri rai no pare.